Ishwar ke dhanyabad di ase. Aji Ishwar tu amar khan ke homai di dise. Aru Bible koa nishina din apni khan ke dia tu etu cholai kene atma phinte khushi pabo lage, aru prithibi te khushi pabo lage. Aji amar janai dibole mon tu, amar khan la topic tu, Ishwar kotha tu kinaka amar khan ke hikai, etu janai dibo. Amar Bible te pa jabo, Second Timothy te, chapter 4 te, verse 2 te, amar puri dibo, amar English para puri dibo. Yate Second Timothy chapter 4 verse 2 te, "Preach the word, be ready in season and out of season." Ishwar kotha tu homai bhal te bi, homai bia te bi prochar kuri lage, manu ke hikabo lage. Aru yate koa nishina, Ishwar kotha tu kinaka hobo lage, verse 2 te koa tu, correction, for correction, rebuke aru exhortation. Aru yate amar pa ja tu Ishwar message khan sob bi etu amar khan ke correct hobo lage, aru amar ke gali bi hobo lage, aru amar khan ke encourage, amar khan ke exhortation hobo lage. Kile amar khan etu correction lage, najania para amar khan correct kuri lage. Amar school te jale tu teacher khan tu amar khan ke correct kure, bacha khan najane, nohole student khan najane. Etu nishina amar khan tu prithibi te ahia tu bishi najane, Ishwar tu sob jane. Etu Bible kotha tu amar khan thik rasta te nai, thik te najale tu ahina amar ke correct kure message te. Aru number 2 tu rebuke kura tu gali tu. Kile manu amar khan gali jai, kile amar teacher khan tu school te amar khan gali jai, hunise mania nai. Jani kene nije nije khushi ja para amar khan ke gali. Ishwar kotha bi amar khan ke gali. Aru number 3 tu Ishwar kotha tu amar khan ke encourage kuribo lage. Amar khan Ishwar kotha manile Ishwar Baba tu amar khan ke encourage kuribo. Aji apuni message hunia tu apuni Ishwar kotha mani ase hoile tu aji message hunia tu apuni ke encourage kuribo, age age jabo. Aru aji amar janai dibole mon tu tinta koa nishina Ishwar kotha tu for correction, rebuke aru exhortation. Aru amar rebuke tu etu janai dibo. Aji la message tu Ishwar kotha tu manu galti hoise, mania nai hoile tu etu khan ke galibo lage. Galia para ashirbad pai jai. To amar Bible te pai jabo, Proverbs chapter 1 te, verse 23 te. Amar puri dibo, English para amar puri dibo. "Turn at my rebuke. Surely I will pour out my spirit on you. I will make my words known to you." Yate Bible koa nishina amar apuni khan ke galia time te apuni khan mon ghurai kena amar logot te ahi jabi, hoile amar Pavitra Atma, Holy Spirit tu pathai dibo, apuni khan ke modot hobo. Aru apuni khan ke modot kurine apuni khan amar kotha tu jani jabo. Bhal kotha tu jani jabo. Ishwar kotha khan tu bhal para jani jabo. Bible te koa nishina Ishwar tu ketiaba amar khan ke rebuke hoi jai, amar khan ke gali jai. Aru ajikali girja khan tu message bishi bi, prochar khan bishi bi exhortation te jai jai, khali encouragement jai jai. Hoi, etu khan bi lage, hoile bi correction bi lage, aru rebuke bi lage. Etu Bible koa nishina amar khan Ishwar tu amar khan ke rebuke kura para blessing ahi jai. To aji etu rebuke para blessing. Baba ama tu bacha khan gali de. Gali dia para bacha khan tu jani jai. Aru bacha khan tu gali kha para, "Amar etu nakura lage." Etu kurile tu baba bia pai, ama bia pai. Ena nishina Ishwar Baba bi amar khan ke gali, taila kotha para. Etu amar jan, ama baba Ishwar kotha namanile tu, etu kurile tai bia pai. Etu para amar khan atma te uthi jai. Aru Bible te sale tu etu Proverb te amar khan sai jabo. Rebuke kura para ki blessing pai jai, etu amar puri dibo. Proverb chapter 15 te bi pai jabo. Proverb chapter 15 te, verse 31 te. Amar galile tu kinaka hoi jai, kinaka blessing ahi jai. Proverbs chapter 15 and 31. "The ear that hears the rebukes of life will abide among the wise," koa tu. Ama khan galti hole tu Ishwar kotha para ama khan ke gali de. Ishwar tu etu galia para ama khan wise man khan lote buhibole pare. Mokos, amane mokos thakia khan lote milabole pare. Etu meaning tu ama galti hua para ama galia para ama etu wiser ho jai. Abe Bible te pa jabo, Bible koa nishina Proverbs chapter 17 te 10 te bi Ishwar kotha tu ama khan ke gali dia para ashirwad ki pai jai, etu bi janai dibo. Proverbs chapter 17 te, etu verse 10 te, "Rebuke is more effective for a wise man than 100 blows on a fool," koa tu. Wise man, atma bhinte mature hoise, atma bhinte Ishwar kotha mani, aru manibole thakia khan te tu gali dia tu, tai gali dia para tai tu bishi hikai jai, bishi jani jai. Hoile mon nadi kene, pakala nishina, manu ama khan ke galibo, ama galti hoine galibo, hoile namania khan tu, yate Bible koa nishina, 100 bar tai ke mari dia tu para bi manu mon di kene Ishwar ke dia khan ke gali dia para bi bhal. Tar ama Yisu Masih biswas te ahia tu, ama khan biswasi manu tu, aru Ishwar bacha khan tu, manu ama khan ke gali dia tu, galti lua gali dia tu, khuri para bi ama khan ke maria para bi bikha nishina hobo lage. To aji gali dia tu, biswasi khan nohole bi, ani baba ama khan bi, ani Ishwar kotha namane, ani ke gali se hole, utu para apuni mon bishi bikhai nai, ama etia second time mistake na kore. Pastor khan, reverend khan ahina apuni gali se, hole apuni etu, hole tu bishi sorom pa lage. Girja te ketiaba etu member khan sob nohobo, kunba manu galti thakile tu message tu revelation message ahi jai, aru galia la message bi ahe, aru ama etu hunile tu ama bishi sorom pa lage. Aru ketia bi aru etu rasta te bia rasta na najabo lage, etu thakibo lage. Aru Bible te pa jabo, Bible koa nishina gali dia para Ishwar tu ama khan ke etu blessing etu dia tu Proverbs chapter 13 te verse 25 te amar puri dibo etu, "Strike a scornful and the simple will become wary. Rebuke one who has understanding and he will discern knowledge," koa tu. Aman mon Ishwar ke dia manu khan tu, manu aman ke gali dia para, etu para bia bhal tu jani jai, etu aman knowledge increase ho jai. Atma bhinte knowledge increase ho jai. Yate Bible tu koi dise. Aru bi ama Bible puri dibo, etu Proverbs chapter 27 te, verse 10 te. Yate koa tu, "Open rebuke is better than secret love," koa nishina. Ama khan open rebuke tu direct ama khan ke galti hole ne gali dia tu. Etu tu lukai kene ama khan ke morom para bhal. Etu ama khan aji janibo lage. Ama galti hole tu manu ama khan ke gali se. Manu ama khan ke etu galia la kotha ama khan ke janai tu ama bia napabo lage. Nohole ama kunba manu tu Christian ase, Yisu Masih biswas ase. Olop galibo, pha bia pa jabo. Etu tu Ishwar la ama la ichha nohole hoi. Baba Ishwar bi etu bia pai jai. Aru ni gali hole tu, manu apuni gali se, biswasi khan ni gali tu, apuni galti hole ne gali hole tu, etu hodai admit, accept lage. David tu janai dia tu, tai tu raja ase, tai tu tala prayer tu, tai Ishwar te prarthana kura tu, amar puri dibo, Psalm 141 te, verse 5 te, tai laga prarthana tu. Psalm 141 te, verse 5 te, "Let the righteous strike me, it shall be a kindness." Yate David tu, raja tu koa tu, tala prarthana tu. Ishwar ke prayer kura tu, prarthana kura tu, ama galti hole tu, righteous manu, sapha manu, biswasi khan tu ahina ama ke maribi, maria tu ama ke morom kura tu. Tala prayer tu. Aru yate tai, yate bi koa tu, "And let him rebuke me. It shall be as excellent oil. Let my head not refuse it. David la prayer tu ama galti hole tu ama ke gali bi etu tu tel bi bishi dam aro ama ketia bi etu bia napabo, etu refuse nakuribo, etu koa nishina. Ta ama khan atma bhinte Isor Baba janibo, atma bhinte ama mature hobole hole tu galti hoise hole tu Isor apni ke galibo, biswasi khan apni galia tu apni hodai etu para learn hobo lage. Second time te ama aro bi etu bia rasta te nohoile bi etu galti nakuribo, etu jani lage. Aro ama galia tu etu ama mon bodli hoi jaise. Hole yate Proverb te pabo, yate 23, "Turn at my rebuke." Isor ama khan galia te ama mon change kurine galti jani shuru hodai ahile tu, yate Bible koa tu, "Surely I will pour out my spirit on you." Ani mon bodli hua para, ama mon bodli hua para, galti para, hole tu, mon bodli hole tu, Isor Baba tu Pavitra Atma ama khan ke pathai dibo, Holy Spirit tu pathai dibo. Holy Spirit ahi kena ama khan motobo, apni kote galti hoise, apni kote komjor ase, etu area sob moto hoi jabo. Ete ba koa nishina. Holy Spirit tu, Pavitra Atma tu, tai tu bishi powerful ase, tai takot ase, tai shakti ase, tai sob jane, tai apni ke moto kuria tu pathai dibo. Isor yate koa tu. Tai apni ke motobo, apni bishi blessing pabo, bishi learn hoi jabo. Aro yate 23 te koa tu, Holy Spirit pathai dia para apni ki janibo pare, "I will make my words known to you," koa nishina. Holy Spirit tu ahi kene amar kotha etu tu, Bible kotha tu apni ke janibole pari jabo. Aro prithibi te sobse dangor blessing tu Isor la kotha ase. Genesis to Revelation tu Isor kotha ase. Ani Isor kotha tu janibole pare. Isor kotha tate blessing bishi ase, ashirbad bishi ase, etu janile tu apni sob jaga te ashirbad pai jabo. Sob jaga te apni jiti jabo. Ta David tu tala prayer tu, tala David la prarthana tu tai sona chandi mangia nai, tai prithibi te alag alag mangia nai, hoile Psalm 119 te verse 18 tu tala prayer tu kinaka prayer hoise amar tu puri dibo. Psalm 119 te verse 18 te tada tala prayer tu amar puri dibo. Psalm 119 te verse 18 te, "Open my eyes that I may see wondrous things from your law," koa nishina. David la prarthana tu Isor apni ama la atma suku tu khuli dibi, aro amar ke apni kotha te kiman ashirbad ase, etu janibole dibi. Ta aji ama khan Isor kotha hunia manu khan tu aji apni problem bi bishi thakibole pare, apni mon tan bi hobole pare, hoile Isor kotha mania manu bi hobole pare. Aji ama message tu jania tu, ketiaba ama galti hoile Isor ahina ama ke galibole pare, Isor manu pathai kena apni life te dibo lage, aro apni gali bi ahibo, etu time te apni nijer pap jani lage. Ketiaba ama biswasi manu, ama manu baba hoise, ama kitab bishi puri jaise, ama tu jawan hoi jaise, mon tan hoi jai, phutani hoi jai. Da Isor manu ke patha khan, aro Isor manu pathai de apni ke life te kine, apni ke correct kuribo. Aro apni galti hoile apni ke rebuke kuribo. Etu kotha namanile tu apni blessing bishi miss hobo. Holy Spirit ahina apni modot nakuribo. Holy Spirit apni modot nakurile apni Isor kotha janibo naribo. Le aji apni Isor kotha tu janise, etu tu baba la kotha ase. Tai sorgor ba ama ke di dise, ama tala bacha ase. Aji apni tu janile tu Isor la kotha te ashirbad sob ase. Ta Jisu ama khan ke janai dia tu John chapter 15 te verse 7 te tai ama khan ke janai dia tu, "Abide in me and my words abide in you. Whatever you pray and desires, and it will be done." Tate Bible koa tu, apuni khan amar logote thaki jabi, ama kotha khan bi apuni khan logote thaki jabi, aru apuni khan prarthana kuribi, aru ki mangise etu sob pai jabo. Ta aji ama khan ashirbad, amar prayer khan tu sob answer hobole mon tu. Hoi, ama khan manu tu perfect nohoi, ketia galti hoi jai, ketiaba etu Isor rasta nohoi dusra rasta bi jai jai. Aru Isor tu manu pathai kene, nohole Isor tu sapuna te bi, nohole alag la bi, aina apni khan ke rebuke gali bole pare, etu time te apni khan change hobo lage. Aru change hole tu blessing hobo, hole apni khan rebuke galia time te change na hole tu, apni Bible te pabo, Proverbs chapter 1 te 24 para 32 te sale tu, prarthana kurile bi ketia bi Isor apni prayer answer nahobo. Etu ama English te puri dibo. Because I have called you and you refuse. Amar apuni ke matise, hole apuni amar mania nai. I have stretched out my hand and no one regarded. Amar hath uthai kene, apuni ke koise hole apuni etu mania bi nai, hisab bi nai. Ta because you did this, then all my counsel and would have none of my rebuke koa tu. Apuni ke koa tu, apuni mania nai, aru apuni galia time te bi apuni hunia nai, mon budli hua nai, etu aru 26 te Isor tu ama khan ke koa tu. I also will laugh at your calamity. I will mock when your terrors comes koa tu. Tar Isor tu ama life te problem dikdar khan eman dut hole bi tai tu hashi thakibo. Aru bhoi khan, terror etu tu bishi bhoi laga situation bi apuni life te hobo. Hole Isor baba tu bhoi, Isor baba tu hashi thakibo. Kile? Isor baba apuni ke rebuke kurise, amar ke rebuke kurise, namanile tu. Etu khan ahia time te ama khan modot nakuribo. Aru 27 te amar puri dibo, when your terrors come like a storm and your destruction come like a whirlwind, when distress and anguish come upon you. Apuni problem alag alag bishi hoi jabo. Tufan nishina, hawa eman dangor nishina ahi jabo. Hoile bi verse 28 te, then they will call on me, but I will not answer. Apuni khan ama ke matibo, le apuni laga prarthana tu moi nahunibo. Isor yate koa tu. Aru yate pabo, they will seek me diligently, but they will not find me. Ama Isor ke bisaribo, hoile tai ke log napabo. Yate ba koa nishina. Kile log napabo, kile amar Isor kotha mania nai, Isor kotha ka tu ama mon te rakhia nai, da tai modot mangibo, prarthana kurle bi, tai amar prayer bi nahunibo, apuni tai ke bisar bi napabo, yate ba koa nishina. Aru 30 te, yate Bible te pabo, verse 29 te, because they hate knowledge and did not choose the fear of the Lord. Kile ama tai la prarthana hunia nai, kile tai ama kotha tu khushi napai. Kotha hunibole mon nai, ama kotha hunibole mon nai, aru ama bhoi bi nai. Tai la prayer tu answer nahobo. Verse 30 te, they will have none of my counsel and despise my every rebuke. Aru yate 30 te koa tu, amar tahan ke koa tu mania bi nai, aru tahan ke galia time te amar ke bia pa jaise, despise, bia pa jaise, etu para tai la prayer answer nahobo. 31 te, therefore they shall eat the fruits of their own way and be filled to the full with their own fancies. Ta khan ki bhabi ase, etu ta khan life te hobo. Ta khan bhabia tu amar tu bia nishina, amar kotha khan tu bia kotha nishina. Rebuke kura time te etu tu tai khan khushi pa nai. Tai khan la te problem ki ki ahile tu, etu tu tai nijor kama laga ase, tai khan nijor bhabia laga dikdar khan ahi jaise. Aru Bible te pai jabo, 32 te, for the turning away of the simple and slay them, and the complacency of fools will destroy them. Etu para tai khan tate para muri jabo, tate para giri jabo. Hoile bi 33 te koa tu, 23 te amar koa nishina, turn at my rebuke. Surely I will pour out my spirit on you. I will make my words known to you. Koa nishina, apuni ke galia time te apuni mon ghuraile tu Holy Spirit pathai kena apuni ke modot kuribo, apuni ke hohai jabo, aru apuni ke Isor kotha janai dibo. Apuni mon budli howa para 33 te blessing pai jabo. Yate blessing tu ki ase? But whoever listen to me will dwell safely. Ta apuni Oni ke galia time te, oni galti jane, oni mon ghurai kene, Isor phine te ahia para, Isor tu oni ke safe side te jabo. Oni life te problem ki ki ahi jabo, hoile Isor apuni ke protect hobo. Natural calamity bi ahibo pare, alag alag bimar ki ki ahibo pare, crisis bi ahibo pare. Manu bishi dukh pai jale, hoile bi Isor tu apuni ke safe side, English safe side tu tate dikdar khan ahina apuni ke na girai dibo. Tate dikdar para apuni khan tate para naharabo. Itu meaning ase. Tar prithibi tu ama khan life te sobse dangor ashirwad tu kot ase? Ki blessing na safe side te. Safe side la blessing tu itu Isor ama khan ke save kuribo, ama khan ke protect kuribo tu. Itu sobse dangor blessing tu itu ase. Aru itya ama khan sale tu prithibi te manu bhoi lagi jaise. Itu jaga khan bi thik nai, earthquake bi aise. Itu tufan bi ahi jaise, hawa bi ahi kena manu muri jaise. Itu aru manu accident para muri jaise. Larai para bi, Gulf country te larai bi bishi jai ase. Aru itu alag alag jaga te bi, itu aji newspaper te bi, itu storm ahi kene manu muri jaise, hawa para muri jaise. Le Isor tu ama khan ke janai dia tu apuni mon bodli kene, rebuke te mon bodli para apuni safe side te thakibo. Da aji ama khan itu program hunia manu khan tu, jawan khan bi, manu baba ama khan bi, jawani khan bi, bacha khan bi, ama life te safe place, safe area tu thakibole mon thole tu, aji mon bodli hobo lage, ama mon bodli hoine, Isor presence te, Isor protection te thakibo lage. Aru blessing duita tu, and I will be secure without fear of evil. Aru ashirwad duita tu apuni security. Security tu apuni ke dibo, aru security tu ama sale tu, sipahi manu tu VIP khan ke guard kuri thake. VIP khan tu chief minister bi hobo lage, army chief bi, tala security, sipahi khan bishi thake nishina. Isor tu angel bi bishi pathai dibo, aru tai apuni ke guard hoi jabo. Holy Spirit bi apuni ke guard hobo, angel bi apuni ke guard hoi jabo. Aru apuni life te, ete koa nishina, and will be secure without fear of evil. Isor apuni ke itu security dia para apuni ketia bi bia khan bhoi nalagibo. Itu earthquake ahibole ase, itu ase, newspaper khan loi apuni bhoi nalage jabi, kene Isor apuni logote ase. Da aji ama khan message yate ja nishina ama khan tu manu ase, ama khan tu eku najane. Da ketiaba ama galti hoine, itu dusra rasta te tu, Isor kotha tu ahina apuni ke correct kurile tu, apuni, ama tu eku najane, itu Isor kotha tu ama mani jabo. Bible kotha tu ama ke koise, itu ja jabo. Aru ama kunba manu tu, program hunia manu khan tu, ama tu jani kene, itu galti ase, jani kene manu Isor kotha bi namania te ja jai. Le Isor apuni ke gali le tu, apuni mon tan nohoine, mon bodli ne Isor te ahile tu, Bible te, Bible promise tu, Isor tu ama khan ke secure itu dibo, aru tai tu bia bia khobor ahile bi apuni ke protect hoi jabo. Ta aji ama kiman jon program tu huni ase, aji apuni khan family problem bi ase, koba manu tu jawan, jawani khan bi, ama life te mon nai, ama life te insecure, ama life te akhai nai. Ama prithi te jono hoine ama life te eku kam nai. Alag alag bhabi kene thakibo lage. Isor apuni ke bana dia tu ki ase? Apuni tala bacha ase. Satan la bacha nohoi, apuni tala bacha ase. Isor baba logote ahi jabi. Apuni mon khuli na tai ke dibi. Le tai apuni ke blessing dibo tu sob pai jabo. Tar ma Isor kam kura manu tu alag alag jaga jai jai. Ketiaba jai na Muslim country te prochar kore, ketiaba Buddhist country te jai na prochar kore. Ketiaba tu purana doron te Hindu domain area te bi jai na prochar kore. Kunba manu tu ama khan ke bi bishi dikdar de, morai dibo ki hoile bi. Isor tu alag alag danger khan ki ki ahile bi ama khan ke protect bi hoi jai, secure bi hoi jai. Khali ama khan nohoi, aji apuni khan hunia khan sob opor te ashirwad tu di dise. Ta aji apuni khan ani problem na bhabi kene, Yisu Masih kotha tu jani kene, aji para ama life pura Isor ke dibo. Isor ke dia tu aji para Galti hole tu Ishwar ama ke koa tu mani jabo. Aji ama mon tai ne tar kotha namani khushi da ja ase. Ishwar kotha tu ama ke gali ase hole tu amar mon ghurai ne ta logote jabo. Enaka manu decision lole tu apni khan amar piche piche prathana bi, apni khan de prathana bo, Yisu Masih apni khan mon de ahile tu apni problem sob solve hobo. Bimar manu khan bi bhal jabo. Ja hapta de amar Konyak Baptist Church de etu revival meeting thaise Kohima de. Amar prochar koise, aru tate bimari manu khan bi bishi ahise. Amar bimar khan de prathana karne amar tahan ke janai dise. Jisu apni khan mon de ahile tu apni problem sob solve hobo, apni bimar bi sob bhal ho jabo. Kunba manu kan hunibole nare. Ekta side tu kan hunile pare, dusra tu hunibole nare. Aru tate stage te, tate olai kene etu mon Isor ke dise, confession prayer koise, ta laga kam bi bhal hoise. Aru manu confession khan tu sob bhal ho jaise. Da Isor tu apni ke modot kuribo, da aji apuni mon khuli ne Yisu Masih ke dibi. Yisu Masih apuni mon te ahile tu apuni ke modot hobo. Aru apuni aji para tai la kotha manibo hoile tu aji para apuni problem khan bi solve kura tu shuru hoi jabo. To mon khulia manu khan tu amar piche piche prarthana kuribi. Etia amar prarthana kura. Jisu, biswas para amar la mon khuli dia ase. Jisu, amar la mon te ahi jabi, amar laga shuru kuribi, amar la pap sob maaf kuribi. Apuni khun para amar ke safa kuribi. Aji para apuni laga bacha hoise, aji para apuni laga kotha mani jabo. Aji para jiti jaise. Jisu Krista naam para prarthana kurise. Amen. Aji apuni prayer kura nishina apuni bimar bi bhal hoi jabo. Aru aji apuni dikdar ki ase, aji Holy Spirit tu ahina apuni modot hobo. Apuni mon dangor jabi, aru hodai girja te bi jabi, jane Isor kotha bi hunibi, manibi, aru prarthana kuribi, apuni problem khan sob solve hobo. Isor hunia khan opor te dangor ashirwad dibi, etu janai di ase.